Peggy 18. Tere taas siis kõigile. Täna tahaks tutvustada teile Mass Effect 3 multiplayerit. Mass Effect 3 on siis esimene Mass Effect seeriatest, kus multiplayer üldse eksisteerib. Multiplayeris moodustad siis koos veel kolme mängijaga ühise meeskonna, sellega siis hakatigi madistama galaktikas. Multiplayeril on veel üks ka boonus. Nimelt me multiplayeri käigus on sul võimalik teenida erinevad boonused. Ning need boonused siis kantakse üle sinu üksik mängija mängu, sinu story mängu siis. Eks siis on, kui läheb üksik mängijad pärast multiplayer missioonide tegemist mängima, siis on sul seda võrra lihtsam seda mängida, sest sul on võimalik multiplayeris endale välja teenida erinevaid liiklasi ja toetust ja radari jaamasid ja muud minnud ainult. See kõik aitab siis üksikmängija osas sinu meeskonnal siis kergemini läbi saada. Muidugi ei ole sul kohustus neid boonused teenida, saad üksik mängija osa ka ühma nende boonused pole olnud mängida. Nii et see ei ole mingisugune kohustus, kui teiere peaks meeldima. Aga muidu teiere endast siis veel lähemalt. Nii palju, et mängid siis põhimõtteliselt eri üksust, eliittiimi, võitled siis vaenlaste vastu erinevad missioone. Missioone siis üle terve galaktika. Samasugused võitlusväljad, mis üksik mängijasti. Multiplayeris siis veel nii palju, et võitled siis loomulikult koos kolme kaaslasega kuulute spetsiaal üksusesse, kes siis teeb eri missioone. Eesmärgiks on siis vaenlasi maa tappa. Ja selle käigus ka mingid muid missioone teha, nagu näiteks uploadida infot ülesse, häkkida terminale ja muud sellist. Iga selline missioon on siis on 10 lahingulainet plus 1 peale 10. Lahingulainet, kui oled nii kaugele jõudnud, on sul siis võimalik loomulikult tagasi taandada, et siis kontrollite maandumisplatsi. Nüüd peate kontrollima maandumisplatsi, kaitsme seda maandumisplatsi vaenlaste eest, et teie lahingulaev saaks siis teid peale korjata. Ja seda siis ongi missioon läbi. Selle käigus teenite siis XP, raha ja muud sellist nenni. Missioonid on kolm raskusastet, Ronk, Silver ja Gold. Nagu võitegi arvata, siis pronks on nagu kõige sellisem kergem ja kuld on siis nagu
jah , raske on loomulikult . ja tilgun siis vahepeal . lisaks raskusastmele on siis ka loomulikult premeerimissüsteem , et kõrgema raskusastmega loomulikult rohkem XP ja rohkem raha . madalama raskusastmega vähem . Multiplayerit mängides tuleb siis tekitada uus multiplayeri kasutaja . üksikmängijast ei saa kasutajat üle tuua . Valida on teil 6 klassi ja 7 klassi vahel . vastavalt klassile ja vastavalt klassile on teil siis ka vastavad power'id siis erineval klassidel ja erinevatel klassidel võivad siis olla erinevad power'id . relvi on sul erinevaid . alustades , et 5 relvaga mängu edasikäigus teenid relvi juurde , teenid upgrade'i , teenid modifikatsioone ja loomulikult teenid ka omale uut nänni , uut power'it ja igasugused ammo boonused , relva boonused , armori boonused , granaadiheitjad ja muud sellist asja . poes saate raha eest osta siis oma välja teenitud raha eest osta erinevaid päkke . üks on odavam , teine on kallim . üldiselt seda 5000 raha eest ei soovita osta . ja eriti sealt midagi head ei tule . et pigem ühesõnaga soovitan ühesõnaga raha koguda ja veteran päkke ära panna osta . Sest veteran päkis on alati vähemalt üks uncommon item ka . või parem . nii , mida siis veel lisada ? ega hetkel rohkem tulegi meelde , mida olulist võiksin üldse veel lisada . mäng ise tuleb siis loomulikult müügile Euroopas 9. märtsil 2012 . vähem kui 6 aja pärast . Multiplayer ja single player demo on võimalik kõigil soovijatel alates üle-eelsest 14. veebruarist alla laadida ja siis ise järgi proovida , et mida asi endast kujutab . lisaksin siia väikese teate Call of Duty playeritele , et ei , see mäng ei ole teie jaoks . et olen seda multiplayerit nii ja naapidi mänginud ja paar korda on meeskonda sattunud ka mõned Call of Duty playerid ja suht tigedaks saavad siuksed tüübid . tormavad ringi nagu ma ei tea , mis kuradi Rambod . saavad iga natukese aega surma , siis ootavad , et keegi tuleks neid kogu aeg päästma ja hiilima jälle ja no sorry . mine mängi oma Call of Duty't , oma Rambot kuradi mujal edasi . see siin ei ole Call of Duty , et saage sellest aru , et raiskate oma aega ja ajate teisi tigedaks , sest noh
tegelikult tõsiselt tüüpiline asi, mida Call of Duty playerid siin multiplayeris teevad, on see, et nad tarmavad kesit võitlus lahingut. Loomulikult saavad nad selle peale kohe surma ja need siis üritada sealt uuesti ellu päästa, et noh, suht keeruline. Sellistest tüüpidest eriti abi ka ei ole, et nii et jah, minge mängige oma Call of Duty't oma Call of Duty seeretis edasi ja jätki see mäng rahule palun, jätki rahule.